نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande namaz Fajar, sirtou dan premie rakat, kan imam finn lir premie roukou dan soura 17, soura Al-Isra. Al-Isra, evennman di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki finn pran plas dan Makka, e kouma dan premie verse mem, Allah subhanahu wa ta'ala fini dir nou, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Gloire à celui ki finn fer so serviter fer Al-Isra depi Masjid al-Haram ziska Masjid al-Aqsa. Donk sa etap la apel Al-Isra. Kanta Al-Mi'raj, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran depi Bayt al-Muqaddas, li al ver setiem siel. Se pou sa ki levennman konple, nou apel li Al-Isra wal-Mi'raj. Dan sa ki avek nou pou azordi, se ayat 12. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Nou finn fer lizour ek lanwit. Lanwit ek lizour, nou finn fer lanwit ek lizour. Premie kiksoz ki frap nou la, nou pou trouve dan Koran ki touletan al-layl vinn avan an-nahar. Lanwit vinn avan lizour, kifer? Parski dan din Islam, se lanwit ki vinn avan lizour. Vedir azordi, nou dir nou dimans, oubien nou lor 28em roza, lanwit 28, sete yer. Lanwit 28, sete yer. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li finn fer sa vinn parmi de sign, ayatayni. Bann sign pou nou rekonet enn sel Allah. Answit, li kontign, li dir, فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. فمحونا vedir efase. Nou efas li. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, يمحو الله ما يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala, li efas sa ki li oule. Kan pe dir nou efase la, vedir li fer lanwit la ale. وجعلنا آية النهار مبصرة. Basir vedir, basara vedir trouve, basir vedir kler, mubsira vedir enn kiksoz ki ou trouv li okler. Se limem ki fer sa lizour la vinn apre lanwit la. Vedir premie lanwit vini. Answit, li efas lanwit, vedir li fer lanwit la ale pou li fer lizour la vini. Kifer? Get ki li dir nou. Li, lam kasra. Sa lam kasra la, samem ki dan gramer arab nou apel li lamu ta'lil. Lamu ta'lil, se kwa? Se larezon ki fer. Larezon de kwa? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala fer lanwit ale pou fer lizour vini? Kapav ena plizier rezon. Me dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala explik nou rezon la prinsipalman. Li dir, لتبتغوا فضلا من ربكم. Pou to sers, pou to rod, pou to demann, kwa? Faver depi to Rab. ولتعلموا عدد السنين والحساب. E pou to konn le nomb de lane, sinin, والحساب, le kont. Nou pran deziem la. Deziem la pli fasil, kifer? Parski se sel linpresion ki mo'nn gagne lor lanwit lizour. Vedir zordi le 1er me, zordi 28em roza, vedir fini la. Mwa avril inn fini, la aster nou kontign. Kouma to kone? Be yer pa ti samdi, le 30, zordi le 1er. Nou servi lanwit lizour, zis pou nou konn deziem rezon la selman. Ser frer, ser, nou bliye premie rezon la. Nou pas akote de laplak avek premie rezon la. Premie rezon la, se kwa? لتبتغوا فضلا من ربكم. Al-ibtigha, se enn kiksoz ki li vinn a linteryer de lapersonn ki pous li pou fer enn kiksoz. Sa vinn so rezon. Kouma nou dir, sa vinn so lintansion. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ابتغاء وجه الله. Vedir enn kikenn fer enn aksion pou li kapav trouv Allah. Sa kiksoz la trouv andan li sa. Sa pous li pou li fer bann bon aksion. Letan nou get ayat la, nou dir, be, nou rod faver Allah. Wi. Ki Allah pe rod dir nou par sa? Travay, non? Travay. Nou get li bien. Eski kan nou pe travay, nou pe trouv faver Allah? Oubien kan nou pou gagn kas la, lerla nou get la finn fini tou. Answit, si zis travay ti faver Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou amenn lemo fadl indefini, san alif lam. Li ti pou definir li. Lefe ki li indefini, an dot mo, ena boukou faver Allah ki gagn dan enn zour. Ena boukou faver Allah. Me selman azordi, ser frer, sitan nou viv enn lavi formel, enn lavi formalite, enn lavi vites, nou pa resi gagn letan pou apresie komie kiksoz Allah inn met alantour de nou. Nou pa resi apresie sa. Ou kone la, mo pe ekout ou koze, lakoz dimans, kouma ou fini 7 er mwin 15, rant lakaz, zete sek ziska 10 er la. Parski pena nanye, parski sinon dimans la, sa ler la, mo bizin fini pran dipin, 6 er 15, mo bizin fini fer sa, la demin lekol rantre, kot lavi sanze la. Vedir, ou trouv mo lavi kouma inn vini aster? Mo fer 2 minit retar depi le debi. Li fer enn lefe domino lor mwa. Mo rant travay an retar, li ale mem ziska tarto la. Mo lavi inn vinn koumsa zordi, frer. Deziem kiksoz ki dan mo kour de lavi mo'nn fer vini, mo'nn panse pou mo viv bien, mo bizin viv avek lavites. Fer vit. Mo viv avek vites azordi. Ki ler la? Ki finn ariv 6 er tou la? Pa dir mwa. Ki ena ver? Ou kone, dan mem ayat, zis avan sa, sorry, dan mem soura, zis avan sa, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Sertennman, insan finn et kree avek presipitasion. Li prese li. Toutswit apre, Allah dir sa ayat la. Kifer? Ou krwar ena azar sa? Parski sa presipitasion ki nou viv la, fer nou aret apresie lavi azordi, frer. Nou pa donn lavi enn vre sans azordi. Ou kone, la, mo ena pou al fer shopping taler, mo net pran mo kart, mo met dan ATM, mo pez bouton, dan 10 segonn, li donn mwa kas la, wi, non? Dan 10 segonn, li donn mwa kas la. Mo rant dan enn magazin, mo fini fer shopping. Li dir mwa, mo pey par kart oubien sa, mo dir li par kart, mo pey par Juice. Li met mo portab la, mo net donn li kart, dan, met li 1 minit, mo fini pey li, wi, non? Mo lavi vinn koumsa aster. Tou kiksoz mo le lor lavites. Enn tigit, enn kikenn tarde dan mo lavi, mo koumans perdi pasians, wi, non? Mo koumans perdi pasians, wi. Nou pa resi apresie komie bon kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn met li alantour de nou. Sorry, mo pe sit sa kom lexanp. Kom mo pe dir sorry, se pa par exkiz, me selman pou haram, li haram. Me mo oule nou konpran par lord Allah kouma dimoun nepli apresie kiksoz. Kone dan Lamerik ena enn violonis. Lamizik haram la, hein? Li apel Josh Bell. Parmi bann pli gran violonis ki ena dan Lamerik sa. So violon mem kout anviron 3 milion dolar. Al konpran ki li ete la. Si sa dimoun la ena pou fer enn konser, 350 a 400 a 500 dolar so tiket. Valer dizour 20 000 roupi enn tiket. Zis pou al get li kouma. Ou kone enn zour ki bann la inn fer? Inn fer li met enn t-shirt normal, enn pantalon, enn kasket. Fer li rant dan subway, vedir kot ou al pran metro. Fer li zwe laba. Ser frer, ser, dan anviron 1000 dimoun ki pase, zis set dimoun arete ekout li. Dan 1000 dimoun ki pase, zis set arete ekout li. Dan li sa nivo la pou zot, li ramas zis 32 dolar. Ki ou'nn konpran par sa? Sak dimoun ena so presipitasion. Kouma zot sot dan loto, zot rantre, zot pa gagn letan pran kont sa ki la la. Zot rant dan metro vit, si metro to, get lavi kouma inn vini azordi, frer. Sa mem dimoun pey par 350 dolar pou ekout li sa. La, li pe donn gratis la. Personn pa'nn remarke li sa. Frer, konbien faver Allah ena alantour de nou dan lavi, nou pa resi apresie azordi. Sitan nou viv avek sa vites la. Nou pran li, nou pran li. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "I'tanim bi khamsin qabla khams." Konbien fwa nou tann sa hadis la depi bann lezot frer? Profit sink kiksoz avan lot sink. Profite pa'nn dir twa al fer tam-tam. Profit li vedir vreman arete, reget alantour de twa. Sa letan la pe ale, pa pou revini sa. Kan li koumans avek nou, nou lavi, nou lamor. Nou lavi avan nou lamor. Kan li vinn avek nou, nou lasante avan nou maladi, nou zenes avan nou vieyes, nou kas avan nou vinn pov, nou letan lib avan nou bloke. Konbien parmi nou resi profit sa la? Kan mo al malad, lerla mo al realize, e get sa, get kouma ti bien. Si mo ti kone mo. Nou pran enn sel lexanp dan din aster. Konbien parmi nou kan al fer Hajj dan laz avanse? E la, laba li dir, aster mo'nn konpran kifer bann la dir vinn Hajj boner. Me dan zenes, li ti pe profite li. Me selman profit dan ki fason? Profit dan fason ki mwa mo'nn konpran. Mo pa'nn profit mo zenes dan mo fini fer mo Hajj enn fwa. Mo profite mo res itikaf, mo profite mo fer tou mo bann qiyam, parski kan mo rant dan laz, mo pa kone si mo pou kapav debout lanwit. Mo pa'nn konpran li koumsa, frer. Mo'nn profit mo zenes, vedir dimans gramatin, bien bizin five-a-side, so tanto isi ena tournwa, to vinn get mwa, so lindi, gym, mo profit li dan enn sel pozision. Parski ki mo dir, be nou enn zenes, be lerla kan to'nn ariv dan laz ki ariv twa? Nou lasante, nou letan lib. Nou pena sa letan aster, ser frer, pou nou asize, get alantour de nou. E dernie lexanp ki nou site, konbien parmi nou, nou pa resi gagn enn letan vreman pou nou fami, pou nou madam, pou nou misie, pou nou bann zanfan? Nou pena letan, frer. Nou pa resi apresie vreman Allah inn donn mwa enn fami. Mo pa kone ki ete sa. Enn zour koupe an tou. Nou al fer enn letour la. Kitfwa si ou dir sa zanfan la, ki'nn ariv twa zordi pa? Enn sok. Zame papa inn dir sa lakaz. Fodre ou dire, inn ekrir enn let, inn fer demann, inn pas dan komite, e papa la dir, bon, selman si nou pou ale a 10 er, fer enn manier zot fini pare, 2 er nou fini retourne. Li fini met enn rules and regulation, de paz A4, pou li amenn bann zanfan la 4 er tan. Sa kot mwa, frer. Pa pe dir pou ou la, hein. Atansion, ou santi ou vize. Kot mwa, hein. Demin, kan bann zanfan la, sa letan la, zot pe pas sa avek lezot. Get bann zanfan zordi la pou enn vini, to pa ti ena letan pou zot, selman to'nn bliye. To pa ti ena sa letan la pou zot. Nou pa resi apresie ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn twa, inn donn nou enn fami, nou ena zanfan, frer. Arete, profit letan avek sa bann zanfan la. Enn fwa ki zot grandi, fini sa. Zot gagn 20 an, 25 an, zot, nou kaz gard desin la, hein? Mwa tann dir 1000 ro. Li eta la aste lari Desforges. Li eta la aste lari Desforges. Me si depi tipti to'nn montre li pa kaz gouyav desin la ki inportan, se ki sak mwa, enn fwa, de fwa, to rapel nou ti abitie sorti, mem demin li'nn marye, li pou kontign vinn ar twa selman. Parski papa touletan ti ena letan pou nou. Mama touletan ti ena letan pou nou. Me kan nou pa'nn apresie bann kiksoz ki Allah finn donn nou alantour, frer. Mazine nou pou pase, nou pa pou kone limem ki nou abitie pey so tiket 350. Bann la dan finn nizar, zordi sa donn li 32 dolar. Donk, mazine konbien kiksoz vreman alantour de nou. لتبتغوا فضلا من ربكم. Allah inn fer lanwit lezour pou nou profit avek so faver. Answit, deziem, pou nou amenn le kont de tan dane, de bann kont ki nou bizin. Pa pran zis deziem la, frer. Retourn ar premie la avan, profit nou lavi. Pa dan dezobeisans, arete enn moman, donn nou enn tan dare, met enn stop dan nou lavi. Reget alantour de nou, konbien zoli kiksoz ena. Konbien bon kiksoz ena. Answit, nou gete, eski nou pou kontign nou lavi lor sa mem vites?